está fuera del convenio de separación. ¿Sí o no? ¿Está? ¿Sí o no, pendejo? No, cabrón, ¿sí o no? ¿Sí o no, cabrón? ¿Me voy a poner un putazo? ¿Sí o no? ¿Sí o no? Chingas a tu madre, cabrón, te voy a poner un putazo. ¡Ah! ¡Me picó! ¡Hijo de tu pinche! ¡Me está picando, banda! ¡Ah! No, banda, acabo de ver una correteada de un animal. Que alguien me diga qué animal es este. Miren, está raro, me lo encontré. Yo pensé que era un pato. Véanle las patas, válgame. ¡Quieto, puto! ¡No me estés picoteando! Mi mamá tiene un zoológico en su casa, se lo voy a llevar a ella. Pero vean, es un animal raro.